Ingdeng Thomkep Ra-Throksi ASDC amahang kethek arni Den Arong ASDC amena asaihem no Bukolia District Committee ASDC ahin penchipater pi ponsi pini Nomati constituency ke parlo Den Arong ASDC amena asaihem no long Autonomous State Demand Committee mate ASDC amena asaihem no long Ingdeng Thomkep Ra-Throksi ASDC amahang kethek arni talon pon Bangso ketalon pon along aluhi man pen ASDC Central Committee amai phu Chandrakanta terang ASDC Central Committee pen Sonjoy Kiling, Bapuram Teron Jakas Chairman Khorsing Teron, ASDC Bukulia District Committee Kong Chunbang, Baburam Tokbi KNC AMIP, Maikon Rong Parpia Tumpen Anparta, Ke Ong Dung ASDC along Kethek Dinga Tumchi Tong Dunsi, Ingdeng Thomkep Ra-Throksi ASDC amahang kethek ketalon pon, Misen pen Pachun pon. Lasinon kiwang jia ningkan MP Kilika long Koson pensi, Kachipahai ponjima mate kaprek asonga tumaphan vote pipera methangalong rikachirai kom thip jia phan pulote ASDC aparti chorlo puta rat athengno lamthe jai pon Den Arong pen Khorsing be report ke do life lasot pen chitu theklote litum karbia khai sitame none prang sining ruretik longle ruretik sita khai kang thimapun ilitum ring dun thekpo ilitum karbiang long 10,434 square kilometer laso achit the abong sitame ilitum cherai thekpo kasi puthot nang litum ke hill state mantune ke separate state mantune ke handbrake tu tame upil laso ekache song linja eke hang linja tumang bo masih doko nang litum matha pe metha ilitum laso ja kong